imfashanyo y'amakaye angana n'ibihumbi 15 n'amajana 648 niyo yatanzwe kuno wa gatandatu Nyakanga umwaka wa 2025. Iyo mfashanyo ikaba yaronkejwe abanyeshure bo mu miryango ifise amikoro make hamwe n'abakoze ibikorwa byo mu buruhuko bagera ku 1235. Ikaba yatanzwe n'imvukira zo ku mutumba wa Kibaya muri zone ya Kavumu muri yo komine ya Gishubi zigiwe imbere na General Major de Police Manirambona Christophe hamwe n'ishirahamwe APJ inkingi. Haruhande iyo mfashanyo y'amakaye n'imiryango ifise amikoro make yo ku mutumba wa Kibaya ikaba yararonkejwe amakata yo kwivurizako. Jean Marie yo Mungere umuhuza bikorwa muri APJ inkingi akaba avuga ko APJ inkingi itazohengeshanya gufasha ugwaruka. APJ inkingi rero turanezerewe kuba twashoboye gushigikira ugwaruka hamwe cyo kimwe n'abandi bavuka komine cyo kimwe n'ayandi mashira hamwe nkuko mwagiye murabibona aho ugwaruka 1235 baronkejwe amakaye imwe wese amakaye 12 ugwaruka rukaba ruri mu migwi haba harimo abantu nikora bavuka ku mazone 15 agize ikomine ya Gishubi mu ntara ya Gitega. Twanezerewe rero kuko ni mu mbona kazoza y'igihugu aho urwaruka n'urundi bw'uno munsi karukaba n'ubundi bwejo. Eka n'imiryango yafashishijwe amakata yo kwivurizako nayo nyene ikaba yarashimiye imvukira zo ku mutumba Kibaya zabiyumviriyeko. Abashimiye abavuka komine bacu batwitangiye kuko babonye yuko atamakaye nyene twobura ntiduhebe bakaba batwitangiye kuko bamwe turi impfuvyi tukaba dushimye yuko baje kutitangira ntiduhebe amashuri natwe turashimye yuko turobandanya amashuri tukayaheza. Murakoze. Twega abavyeyi tuzogoma tubari inyuma tuguma turaba abana ingene bariko bariga cyane cyane tugende ni ku mashuri abana manota meza n'ukuntu bariko bariga. Ikigoye tuzogifashanya n'abayobozi kandi nta kizogora turabona ko bakerebutse kuko hari uwohe bavuga ati je nabuze ikaye ariko ubu naho agakaye bakarose. Natwe tuzojamwe turabavyeyi tubatera intege tuti mubandanye bane mwige kwiga nivyo bigeza umuntu kwiterambere. Hanyuma twe tugaca tugomba ko hanyuma azoba bambere kugira ngo bazoronke n'agashimwe bazodushikire n'imbere bagende ni hanze kwigayo iterambere turigomba mu Kinyonzo n'akare ryariho. Je nari mfise abana batatu sinari bwaronka amakaye ariko kugeza ubu nta kibazo mfise naho atarakwira ndize yarokwira kubera umwana wa mbere agiye mu 13. Sanzwe ndumupfakazi none rero abana banje guhera ubu unye nariko ndiganyira none guhera iyi saha abana banje bararosa amakaye nta mwana numwe ataroja ku ishure. Rero ndashimiye aba bantu batwiyumviriye bakamenya yuko ikomine yacu tuvukamwo ikenye bakagira ico bafashije. Rero kwizina ry'abavyeyi natwe ikintu tugiye gukora tugiye gutera intege ibibondo vyacu kugira ngo vyigane umwete kugira ngo bironke ubumenyi kuko ari bwo Burundi bwejo twiteze muri yambono kazoza 2040 Uburundi bwifashe na 2060 Uburundi buteye imbere. Murakoze. Eka n'imiryango yafashishijwe amakata yo kwivurizako nayo nyene ikaba yarashimiye imvukira zo ku mutumba Kibaya zabiyumviriyeko. Je nitwa Simbagoye Stefania nkaba ndimvuka ku mutumba wa Kibaya. Rero jewe nagomba gukenguruka nshimira Imana yashikanye ngaha abakozi kugira ngo badufashe bakaba batuzaniye amakaye natwe mituweli. None jewe ndabakengurukiye n'ababosi bari ngaha barabakengurukiye kugira ngo nejo muzokwame mutuzanira akagaseke mwatuzani turabakuriye ubwatsi kuko ubu tugiye kwivuza ku buntu muratworohereje abantu banaho nikora tugire kirisa. Ndamubajeje intwaro muri komine ya Gishubi nabo nyene barashimira izo mvukira zo ku mutumba wa Kibaya ziyumviriye kubene gihugu ba mikoro make. Nk'abajeje intwaro ni gikorwa dushima cyane iyo imvukira zigize ziti reka tugende dushike mu ikomine kugira ngo dufashe mu bikorwa by'iterambere ry'ikomine. Nk'ubu baje gushigikira urugwaruka rwa mikoro make ndetse n'aba bakoze ibikorwa byo mu buruhuko ni igikorwa dushima cyane kuko
bizotuma urwaruka rwiga neza.